Pada suatu malam gelap, Burhan berjalan sendirian di hutan dan mendengar suara seram dari balik semak-semak. Ternyata, suara itu berasal dari seekor kambing yang menyanyi dangdut. Ternyata itu adalah kambing peliharaan tetangganya yang hilang. Burhan hanya bisa tertawa dan membawa kambing itu pulang. Keesokan harinya, Burhan menjual kambing tersebut di pasar kepada seorang kakek bernama Zeus. Dengan uang hasil penjualan, Burhan berharap bisa jackpot berkali-kali. Namun sayang seribu sayang, Burhan pun rungkat besar.